Di salah marga adong ma istilah manupas bongbong, artinya boy ma marsiolian dengan latar belakang pemikiran nasing daripada soadong keturunan na marhula merburu maita alay adong kesepakatan imari dok na manupas bongbong ate alay do soadong na manupas bongbong dan boy tujungan mulai tujungi do ona daddo bahkan dikucilkan berarti direstui itu perkawinan nama riboto ate lama itahu zaman modernon sada bawa sada borua Horas Madirajai. Horas madihita saluna poparan neoputa raja silai sabungan siwalu turpuk namar haujahan tu silalahi nabolak na adong di sekretariaton nang songoni na boy manoton online di sude luat portibion. Horas madihita. Horas. Tau duti mamuse persejaratta di bodarion ima do topik mabalu so martujung. Songo dia do lapatanna manang songo dia do artini tema di bodarion rak mahita mabege panorangion sia narasumberta ima bapak tua opu depen si haloho boru siagian na sangat fenomenal dan bombastis lao patorakko tuita saluna upasatai tu bapak tua. yeah. Horas marihita peparadeo puta raja silai sabungan siwalu turpuk namar hoja kusilalahi nabola obar tu materi dari pasaknya mata prolog rakin ima mabalu somar tujung nia judulon tar songonna satabi songonna geok begio nate alai adong do namasa songonon somalna dihita halak Batak molo adong nama rujunggolu di sada keluarga dari torni ulaun ya sarimatua manang mate makan manang mate di paralang-alang manang nadia molo mate sada sian keluargai marang amai marang inai saya mardalat do saput parjolo baru mangihut 7 itu kan soal nadi kita sepasang doinon parjolo saput baru namangihut ma 7 ido na somal namasa digitala Batak alai mungkin ra di deba-deba luar adong na parjolo pasahaton 7 baru dipasahat saput dan itu dengan alasan-alasan nihalakinon yang bisa diterima akal alai dan jadi ita persoal hori ate na dia peinon dan pola ta persoal hon na jelas molosada sian uluni keluarga inon ama manang ina parjolo lao nama kabaluhoninon ikon dapotan 7 namun dingi sikon dapotan saput 7 artinya tanda berkabung tanda na mau mabalu itu kan ra sekitaon ngahapir ra hea pada tahun ulus pasatun ulus saput manang ulus 7 ate nunggara posro aku ate di umur tahun apalagi amang udakku Amani Gabriel baru pebada pasatun ulus saput itu kan ulus saput na baru peita kan iya mulai ate mak dia mangudakku songon naung 100 kali pasatun ulus saput tuida siya gaya na yate nggak biasa pasatun ulus saput siya guguri suarai saya giat ma daw akka ulaw na sangoni alay nang boy tarpasiding
turpuk nina mengulu do hamatean. Ate, mulai deh Pak. Nah, mula maita tu materi tanah kini ngani mabalu somar tujuh. Sia dia do akka adong istilah-istilah on najolo. Mula-mula istilah on ima mabalu somar tujuh alana adong perkawinan na mariboto. Na mariboto adorang so adong namano pas bongbong. Dianggap tabu dong. Dan itu isarana sarana marga. Misalnya margaon tu margaon alisada rumput do pinasida moloritik inon dilarang dope diorai dope dangbui marsiulian. Alai sesuai do perkembangan zaman adong ma naridok nama pas bongbong bui ma marsiulian. Dan itu nama riboto ale asing marga ale sada marga persadaan. Dan itu ale molorihita peparanda putara jasile sabungan takas do dangaro kita maropas bongbong. Maropas bongbong artinya bongbong aturan dari pasak dia putta ima marhite-hite poda sa gusto kumarlangan dangarong do pahita na mga langgar. Na sotupa marsiulian. Kan itu arong to na dia putta. Ale di deba marga terjadi songon. Nah, alana so disetujui isarana, dah gitu. Tabai major skenario na mate amatai. Dah gitu. Ipasah tulang ni na amat todo saput ma. Disaputi. Alai tujungna dan dipasahat hula-hulana. Marang natoras ni nyon inat taon. Dah gitu nama baluon. Alana moloi pasahat duinon berarti seolah-olah merestui perkawinan nao. Padahal di saat inon takas do tegas do nasotupa marsiulian. Ayanggap do nama riboto molo sada marga persada ada punya gijang. Dan boy marsiulian yang do si sada buru si sada anak nate. Jadi dang ditujui molo ditujui do olang mabana hona doda cianak kadongat tubuna dan itu didenda didoda dan itu apa ya makanya didoda barak didoda didado molo ditujungi berarti seolah-olah dia merestui perkawinan itu. Nah, itu inon mula-mula adong hata mabalu so martujung. Adong latar belakang na. Ulah kok kami salai on adalah perkawinan yang terlarang dan gitu. Nah so disetujui. Ale ditutul lomona. Dipasak saput, dipasak tulang na saput, mula matai dona lau, lagi do hula-hulana, dan pasak tujuh. Molo dipasak do tujungna berarti hula-hulana ina toras ni inainon merestui perkawinan yang seperti itu. Dan gitu, padahal di sini takas depe bongbong. Nah sotupa marsiulian. Nah ale mungkin lah di salah-salah marga adong ma istilah manupas bongbong. Artinya boy ma marsiulian dengan latar belakang pemikiran asing daripada suadong keturunan na marhula merburu maita alay adong kesepakatan imari dok na manupas bongbong. Ate alay do suadong na manupas bongbong dan boy tujungan mulai tujungi do ona daddo bahkan dikucilkan berarti direstui itu perkawinan nama riboto. Ate aseta kasta boto ate. Nah lama ita zaman modernon sada bawa sada borua dan itu nunga diulahon sian mulai marlasa-lasa istilahnya silaturahmi
itikat to muse marhori-hori dinding. Itikat to muse patua hata marhusip. Di tingkat to muse namaria raja do pertonggo raja. Jalanunga mardala sudah kagokod do jojo tinggal pelaksanaan nama di hari H. Dinas Panagaman. Begitu perjolo ma lao ima pangulion tinggal ma buru oroan. Begitu alana sumar rumah tangga do laki dan di pasu-pasu do di gereja dan dokonon naon marhot ripe. Naon rumah tangga kan? Jadi dokom maon mabalu somar 7. Idoka mabalu somar 7. Edang mungkin itu jungi. Edang do pesah nasida di pasu-pasu sesuai do khobar agama tanoi nak ini do kami do kan sejalan do antara agama do ada. Ale muluna julu sasitong na adorang solo roha Kristenon terlebih didongatkan si malungum melunung nga maralo nung nga be boy si buru mulion orono dibuat tu hutani paratak ino kalau itano si malungun nate alam mo itarot barang do be ate melunung nga dirajahod do alani do so nahurok ko nakiningan ni paturang nami tu sidong marlaku hata mabalu somar 7 tinggal hari hana wa ale alana udah na sohasongan dan ino alogo na sohapudian parjolo dialap tuhata ima panguli tu sido idokon istilah mabalu somar 7 ate apa kate saya ate dia no narong nama rukun harus pengertian de nama baru somar 7 kuis dong di pasahat dan gitu saya dulu mana nasongoni melodong kejadian nasongoni parjolo amainot dialap idok kema mabalu somar 7 baik pangulinon na parjolo lao mana oroani parjolo lao tong do didok mabalu somar 7 gimana mau di pasahat kami emang ada tungadong. Nah orang takas di pan orang yang nami partikira di pasahat kami itu kamu betul pak? Adong sukun-sukun? Iya nih. Adong ya. Nama kerem. Ada warung sebelum meneban kamu. Jadi mulai betul ah. Mono sir kami naposon abida sian aka napurau nate mabalu semar 7 inda mulai ama kanaposon na binege mabalu semar 7 inda kurang mabalu semar 7 mulu bahasana mabalu lang di dang ditujungi alana ya masira kalabor ada mungkin apa lagi dah batahon adang baraan ya kana dua manerakon nah marok kepala ko di perdaging ko dapat pagkakadiyon marsirang mana ko ala nek ka perdalan di permatang kadang sosok alana marok di perdaging ko do dang marok pagkakadiyon artinya mo lewi pasapa ya batahon tu kana dua dang barana kana dua alani ka Kristiyano senari mulu makatain na julo Bodo makatain mo mas bodo marsirang ya batahon ada mo batay kata Kristen bodo ada senari kan makatain ta ipargomaon nama ina wa paling tinggi mulu tung pedang sosok kalakon dang marok ipardagingon dang boy dang tong pedang marani marsirang pertudion ala nung ipasu-pasu dulu bata jalung ngaperdada jadi makana mulai hari karena poson gaberong masunari nabi noto marsirang mahalakon dan itu juga dan gabe marsirang dang martujung
Edang mungkin di narong menujungi be, ene molarong berdal tujung narong na mate ya. Ya. Jadi artinya sono baru manur sono Ya, modal ya. kita menyikapi on babat tua Ya. terkait masalah di pada atau dohot di Ya. agama on. Alana ana marsirang sonari kan enggak jujuk gudak sonari marsirang dah. Dan maroko inang perdangingon, Ya. maroko hela perdangingon Ya. ada maroko pertujuan. Ya. Ada yang ngarong masari, dangarong nabarani. Ya. Alana hida hebat tahun nalit dari keada do dari berbuat ikon mahon. Ada yang ngarong nabarani. Iya hebat tahun do Ya, secara ada nama sirangon, secara jul mahon. Alana mangalo Tuhan hebat tahun. Ya harinya gege gatung. Tarsong dia do menurut kita dia ada hebat tahun berbuat. Semua date. Hudok konekin sian awal bahwa agama dan adat itu kan sejajar. Toho, nah disirang ni na di padumu di bata secara agama dona. Rasa tupai sirang jolma. Oke. Alah itu kan makata secara adat. Molo adong misalnya di acara prosesi rangkaian perkawinan. Bahasa Saud dimulai dohot dia do karena sada amarlah salah saja mangarisika baru harus pernah merhori-hori dinding do landa sing sada ya do jangan tap ikan proses menjadi asal jadi sada rumah tangga ale song di dokon dia mangure nakin merokap toti dan merokap badan dah gitu Merokap badan dan merokap marang naimai no dah gitu artinya apakah ada acara Batak ada. Kenapa tidak? Dah gitu. Bahasa dah. Una ngatokolan pasauton. Dia toya kana tua-tua. Molo marsirang pe dia toy na tua-tua do. Alai. Dang pangidoan ni na tua-tua ya saya nasida marsirang. Nasida do na pangido marsirang. Tentu adong do syarat-syaratnya na manguda. Na parjolo hobarna to parsiajari. Dah gitu. Marpago-pago sirang mahalagon ipaula ma ulos helai marang ulos salpetway gawe ulos pangose itu kan itu prosedurnya secara adat. Nah masalah itu dilaksanakan atau tidak dilaksanakan barani maraso barani itu urusan kedua. Alai prosedur dihalak tamar sirang itu ada dan itu jalan denggani pataru. Nah, dan itu prosedur. Nah, songodari, molo nungga sirang songoni, berarti dah dong istilahnya tujung dosa, istilahnya tujung. Ini ngulus tulang mata. Una mate, kalau nak una mate ina, una mangulu isi tujungan, ayo ngamar sirang, dan gitu. Jadi molo ono angin, dan gitu. Molo ino tidak dia mangudai mata, pe matai bisa dang rora. Kecil kemungkinan apalagi lani hacik ni roha do gabe marsirak lagi dan mungkin ro salah satu inon dan itu ale moloon pasti datang calon nai pasti datang Iya. tapi si Joshua rodo kan itu kan ai pedang hidok kon mabaluso martujung alana dan arong dope satu si pakatayon datang kan pasti ro ale dan mungkin ditujungi ale kemungkinan hasahatan dihata mungkin satu ndak sida poda-poda apul kemungkinan ale molo prosedur adat dan mungkin ditujungin ibadah mabalu bana lidang bertujungin na dan gitu makin judulnya mabalu sama tujung ya masuk do sok kategori nasongonon molo lamar rumah tangga kan mati masalah satu alai terjadi do naik ranjang do turun ranjang ona do huson ulos samar tujung malah patanna lama matai tinggalin atai ditujungi ala ditujungi mah iya ape anggini bayono lo huson perdala dulu setuju kuson turun ranjang iman mana tuan kina oke mate pola rido udah ya tujung deh ya oke pola tidak kalau dah setabi oke artinya ya artinya
molo ulus tujung patat dahon dia mabalu Iya. berkabung tujung gitu berkabung nah masalah itu dia kawin lagi ke orang lain Enggak kayak barang naik turun abang naik itu masalah lain masalah case lain. Nah contoh mate mainat tahun dan gitu adong anggina Nah, turun ranjang mata. turun raya barang naik ku gidang kita odang mangalesi namo be dan gitu dan dang majalo ulus hela alai di pasak simbatuana do tuson ima ulus pangapo guarna Tujung be. iya dah molo kawin molo sauton dan ulus hela be pasak tuson alai guarna ulus pangapo iya poyon mau lihatin do korni hula-hula naot da gitu alara olok kuang gino da gitu manggat tidak gitu asadok pator sepau puna marah sebaliknya on amat tom mate da gitu anggina pak dia biya istilah dia biya omba kakak naon tong dari pasahat ulus pangapo ya poyon akapinopar naon itu artinya daripada huhalak omba ya poi ya gitu iba warna ulus pangapo tujuh udah mati pangapo artinya ilusan ali mau mati misalnya ya tetap berdalat tujuh do sapu ibaratnya oh ayo udah sasali dunia manukun lalu terus pikiran abang udah baik ya jadi seandainya karena dulu kan biasa do mangal dua kan jadi mangal dua artinya nggak ada pertinggal tetap pabahon nang udah kalak burung natang taring boras tapi dinas peragaman tang terpasu-pasu rupiah dengan orang ada meninggal apakah berjalan do satu do tujuh kedua pada umumnya kan mulu selesai pasu-pasu kan masing-masing nggak tuh jabuna BPO. Jadi seandainya datang saat betul ada meninggal salah sada, mereka ada do ya lesak. Oke ya. Oh Mau lihat setuju nggak? Iya. Jadi pas dia ayo orang mau dosa limanukun yang terus pikiran suku-suku dia aneh dari yang lain tidak teranomali alena tapi sorry dan gitu bisa saja terjadi di dalam proses dina mengaluai halaki bisa saja terjadi kecelakaan atau apakah itu berjalan dan gitu nah ama udah yang namanya nakin ngahudok dan gitu saput dan tujung itu berjalan sesudah dia berumah tangga dia secara adat ataupun berumah tangga dia secara agama gitu kan alana proses mangalua totunu angin nunga adong buah pertaring boras istilahna dong diraja honon atau rodo molnator iadat todora gitu atau rodo parsuruan di Paranagon madapot kula-kulana neng on dah gitu ipe hola proses the way alana kita nunga maragama nasah berumah tangga dah gitu adalah di pasu-pasu raja, di pasu-pasu huria. Kecuali kalau memang kepepet, gitu, di pasu-pasu raja, gitu. Ada datang pernyataan surat di dalam pernyataan non. Nah, sesudah di pasu-pasu raja atau di pasu-pasu gereja, apabila ada yang salah satu meninggal dunia, pasti berjalan ima sapuk do tujung. Kalau masalah, nah soalnya ketemu tang sahat bebe pasu-pasu. Alay-alay nga ilua hok biasa. Mau saliling di tempat ni warna jolo ka pangulah hulia. Apa imahon pasu-pasu kan. Tapi tang sahat bebe pasu-pasu ngater perlu. Ya, dang berdalan tong sumuri do. Ay tong berumah tangga robe. Dan gitu kan udah kondak kini kan yang sah dia berumah tangga sada merhite-hite pasu-pasu raja. Paduahon marhite-hite pasu-pasu ni
debata marhite-hite na posona di gereja. Karido sebelum ini dikenakan terjadi misalnya aharo karido saat cedera marangna misalnya kecelakaan marangna dia dan gitu ijo debata apa baraya mana mungkin mardalan. Mardalan ope ulo-ulo bato asya. Dao. Nanaing dobe. Nanek ulo-ulo. Do udah. Dak kuboto ihuriami bekko sone no. Mga dua pilihan kan ope ulo-ulo ada sih. Nanek ulo-ulo. Nanek ulo-ulo kan berarti kan begitu petang jahat. Oh, Anggoy lain lagi ceritanya Bang Uda. Anggoy jalan lain ceritanya, dan gitu. Nanang dope. Anggoy Satu sapu ulo-ulo. iya, lain cerita kalau masalah begitu pertanggungjawaban ini ya bisa aja secara pidana atau perdata atau apa urusan dia itu. Dan satu sih, imate, tidak boleh ate mah di kita. Marhite-hite parsiajaran tabarugana tapatikos tusido hasahatan nihata mabalu somar tujum. Mulai ate mah di kita. Marsangak batu hatta, marsangak mau putar Raja Silai Sabungan, marsangak mana kita peparana puta Raja Silai Sabungan solo turpuk nama Raja Silai Nabolak. Horas mari kita. Oh. Ya.